Bribonzuelos, les enseñaré una lección. Bribonzuelos de Oca, vuelvan aquí. ¡Copete, déjalos en paz! ¿Se escaparon? Por ahora. Bien. Pero ahora sabemos dónde encontrarlos. Y aunque los perseguí un rato, los miserables bribones lograron escapar. Pero he encontrado su marina. Ahora podremos regresar a tu escondite y liberar al gran valle de esa basura para siempre. No son como él dice. ¿Qué? Sí son pequeños, pero son lindos y están asustados. Deberíamos dejarlos en paz. Si no sabes de lo que estás hablando, no deberías decir nada. ¿Qué?